Hello guys, welcome back to Aproko Gist TV. You know say we be the only channel, the only channel wey dey give you better ogbonge gist. As the thing dey hot online, na so we dey samara am o, dey give am to una back to back. My people, the tori wey I carry come una domot today, e na concerning Papa Mohbad o. Hey, he don come out today talk to Wunmi o. He dey insist o, say Wunmi dey guilty of paternity fraud o. Say that test, he must conduct am o, because he don look Liam o, Liam get bow leg. Why for the family lineage, nobody like this, nobody get bow leg? Na him come dey talk say where this one dey come out, where this trait dey come out from. Na him come dey insist o, say that DNA test must be done o. Hey, my people, wahala don come dey o. This DNA test matter again, wey we don dey talk for some months now. Say from the beginning wey we dey ask for justice for Mohbad, wey they don dey ask for DNA test from Wunmi. Since then till now, they never still conduct that DNA test or wetin, or they don conduct am, dey keep am. Now Papa Mohbad don insist o, say this one dem must conduct am o. So my people, understand o, like miss out for the full tori. I just wan go on a short break o. Make una no go anywhere, make una relax for the come back, come yarn una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My correct people, una welcome back. So as I tell una, this story wey I get for una, this story e choke me well well. Joseph Aloba o, the papa of Mohbad wey we all know, he don come out again, come dey accuse him daughter-in-law Wunmi o of paternity fraud. For this fresh audio, for the one interview wey he make o, wey don dey make better rounds online on social media especially, Mr. Aloba o insist say him grandson Liam o is not his late son child at all. Say no be him late son pikin at all. Na him come dey talk o, say the kind of features o, the kind of traits wey that pikin get, say e no correspond at all with any of their family member. Na him come dey, according to am o, he talk say Liam o get bow leg o, and him family no get am at all. Nobody like this, none of him family member o get that bow leg o wey Liam get. So where the thing dey come from? So na this one now wey don come go make am believe o, na so him come go dey yarn Wunmi o, say na Wunmi concubine o wey kpai Mohbad. Na him come dey urge Wunmi say make him better take that pikin o, take Liam o to the rightful father, because Mohbad no be him father at all. Hey, my people, wahala o. Because pikin suppose get some of him papa traits now. He suppose get some of him papa traits. Even though say he look like am for face o, oh, this thing, but no way. But this one, the Liam come go get bow leg. Now the papa come talk say nobody for the family come get am. Say na this one now wey don come make am fully assure am o, talk say this pikin no be him son pikin. Say make him carry this him pikin o, go give to the rightful owner o. And also, e sure say no be dem o wey connive o to kpai him pikin. This na wetin Papa Mohbad o come out dey yarn. He say all the names Mohbad mention o for the petition o wey he write, say na dem o wey dey involved for him demise. He still dey insist o say na the wife concubine o wey kpai Mohbad. Say this DNA test, that's why this DNA test na a must o, because the things wey he don dey see, hey, he don assure am well well. That's why this one, he go fight am straight o, to make sure say dem Wunmi conduct this DNA test. Wunmi talk say him son o, say na Mohbad o wey deflower am. So why is she running away from DNA test? Na the question, my people. Many country people don dey ask this question. You know say you dey innocent. You know say you dey free or this. Comot, no mind anything wey person dey talk. Just do this thing free yourself. Na for them to dey call you out every time, every time, every second, every minute, they tell you do DNA test, do DNA test. No be for something wey suppose don close since. Now they don read autopsy for Mohbad. Now they dey talk say they no see anything wey kpai Mohbad. Say they no go fit verify wetin kpai Mohbad. Now like that, na so that case now don close o. Na so the justice for Mohbad like this now don close o. Now who they go face? Na you they go face now. You see as everybody now don dey face am. They don dey face Wunmi. Say make him better do that DNA test o, if he know say he dey innocent of the crime. Because now, the things, even her sister go come out dey talk say Wunmi dey very, very wicked. Say na person wey go fit use person, when he don use am finish, know say he no go fit do anything with that person, he go just dump am. Say she backstab am o. Na wetin the sister carry motor be come out dey yarn country people. Now no be wetin don come make everybody now don dey think say something really dey go on o for where this Wunmi side dey. E get something wey Wunmi never tell us. E get wetin these people dey keep wey dem never tell us. Or maybe they don do this DNA test, know the real result, now come keep am away for country people. So Wunmi know wetin im dey do. Make him better go do that DNA test o, for peace to reign. Hey, Papa Mohbad dem just dey hot. This one im dey vex o. Dem talk say Liam o get bow leg. Say dem no get bow leg for Aloba family at all. Say make him take that boy to him father o. This one, e dey very, very sad and very wicked for all this kind of thing. No, na Mohbad no deserve all this kind of thing. Make I yarn am exactly as Mohbad father o come out to come dey yarn am. He say, "Wunmi said my son deflowered her. So why is she running away from DNA? Liam has bow leg. We don't have bow leg in the Aloba family. She should take the boy to his father. It is so sad that these wicked people kpai my son in his prime. Nigerians should please support me as I fight for justice for my son." My people, this one is very sad o, because the way wey things take dey go like this, the way wey this justice for Mohbad now come dey like say e dey impossible now for person to do. But you know, because the autopsy, they don come read the autopsy result o, wey everybody, many people don carry get hope o, say they go fit use am o find wetin kpai this our musician. Still dem dey talk say the body don rotten o, say dem no go fit see anything, say dem no see anything wey go fit know who kpai Mohbad o, or wetin happen, how Mohbad take kpai or anything. Say dem no go fit know because the body rotten before they conduct the autopsy result. You no talk am when you comot am from there, start to dey do am o. Na after how many months wey people don dey ask for this autopsy, na im don come out finally, finally, you come yarn that one. We no talk about that one again. Now, straight to Wunmi DNA test. Do DNA test comot. We wan take get this justice for Mohbad. This one, e dey make me feel for this man well well o. E dey make me feel for am because this kind thing, e no nice. No be wetin person fit see. As a wife, Wunmi, as a wife wey dey seek for justice for your husband, you see say people dey ask o. Many people now dey ask for that DNA test there. For that DNA test, no be you for you to just conduct that DNA test. E dey free, comot to assure say everything dey okay. Nobody go dey talk about this DNA test again o. Dem no go dey call you out or to do any DNA test. Now, wetin dem go dey focus on now, on how to know wetin kpai your husband. But still then, you still keep that DNA test there as a distraction o. So no be for you to just do this thing comot hand. My people, this matter e tire me o. So if una get anything to talk concerning this matter, go straight to the comment section. Drop una opinion and thought o. Tell me how una take see this matter, because this one e don dey get out of hand. Even Papa Mohbad o don dey run out of patience o. This one e don talk say na a must o, and e go fight am till the last. E go fight am till the last o, to make sure say e seek justice o for him son. So my people, na the gist. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog till I come your way next time. For now, bye.